Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи иҟалаз адгьылҵысра иахҟьаны адәы иқәхаз ауааԥсыра рыцхырааразы ахәаахәҭратә еилазаара Сухумприбор анапхгара еидыркылеит хыԥхьаӡара рацәала амаҭәа, ԥха, ашьаҵа уҳәа хкы-хкыла ирҭиуаз аҿынтә зегьы. Иазгәаҭатәуп, арыцҳара ахьыҟалаз идәықәҵахо арҭ ашәҵатәқәа зегьы шҿыцу. Шаҳдыруа еиԥш, Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи иҟалаз адгьылҵысра иахҟьаны ауаа даара аха дуӡӡа роуит. Нас Аԥсны абри аҩыза акциа мҩаԥаҳгоит ҳәа анҳаҳа, нас ауаа рыцхыраара азыҳәаны ҳҽеибаҳҭарц ҳалагеит ҳаргьы, абарҭ иқәгылоу аҳәсақәа рахь ааԥхьара аныҟаҳҵа, ҳаргьы ҳалахәырц ҳҭахуп рҳәан, нас ирылшоз ала, ирымаз ала, рҽаладырхәырц рыӡбеит. Ишышәбо еиԥш, абра, нас, ара уажәы зегьы ыҟаӡам, адәахьгьы ишьҭоу егьиуа зегьы, абри дара еилбааргазоуп, нас, ирҭиуа даргьы, нас, џьара ԥарак зҭнырхуа ауп, аха дара рхы иагырханы абас ацхыраара ҟарҵарц рыӡбеит. Ара аӡын маҭәоуп иҟоу. Нас ахацәа рзы, аҳәса рзы, ахәыҷқәа рзын, хыхьтәи амаҭәа рацәоуп, аимаақәа. Нас ауаҩы ииҭаху зегьы, ахәыҷы иду ирҭаху зегьы ыҟоуп. Амаҭәақәа зегьы еилырганы, акоробкақәа ирҭаҵаны, уаҟа иҭоу зҳәо аҩырақәа анҵаны иҟаҵоуп. Ас еиԥш акциа ахәаахәҭратә еилазаара Сухумприбор аусзуҩцәа иаразнак ақәҿырҭит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазгьы амаҭәақәа раагара иаҿын. Диана Багаҭелиаԥҳа лакәзар, ахацәа рымаҭәа лҭиуеит. Лара акамерахь аҳәара лҭахымхеит, аха излаилаҳкааз ала, иаалгаз амаҭәақәа рыхә аауԥхьаӡар 100 000 мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Исылшоз ала, нас, хыхьтәи амаҭәақәа роума, егьиума, нас исылшоз ала иаазгеит. Џьара акы ҳаарыхәап ҳәа. Анаҩс аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа арҭ амаҭәақәа зегьы Аҟәатәи руофис ахь ииаргеит. Ишдыру еиԥш, уаҟа адгыларҭатә ҭыԥ аартын иҳаҩсыз амчыбжь азы. Ҳтәыла ауааԥсыра уахь инаргоит амаҭәа, афатә, аӡы уҳәа аалыҵқәа. Иара убас ари ацхырааратә акциа иалахәуп араионқәа зегьы. Уимоу, ааигәа имҩаԥысыз агәыҳалалратә концерт аҟны еизгаз аԥарагьы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иаҭоуп. Еизго аидара зегьы иаарласны арыцҳара ӷәӷәа ахьыҟалаз Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рышҟа идәықәҵахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.